Нохчийчуьрчу Ленин кӀоштан кхело кхин а баттана дӀаяьхна 61 шо долу адвокат Мараков Сергей лаьцна кхаба магош йолу хан. Наркотикаш лелорна бехке во иза. Мараковс болх бечу дуьненаюкъарчу адвокатийн Санкт-Петербург коллегин Ставрополерчу филиалан куьйгалхочо Кравченко Максима бинчу хаамца, талламча ша ваьлла хилар хаийтина, бехктакхаман дов теллина. Марков лецира ши бутт хьалха белхан гӀуллакх эцна Соьлжа-ГӀала ваханчохь. Марковна шен версица и сацийна ша чохь Ӏаш цӀенна хьалха. ДӀавигина полице, цигахь бух кхоьссина наркотик. Оппозиционер Навальный Алексей ша чохь кхобучу изоляторна тӀехьожучу комиссино тергоне эцна лаьттачуьра вада тарлуш ву аьлла. Оцу хьокъехь политика ша яздина шен Instagram агӀонехь. Шена тӀеӀаткъамаш бар сацош дац аьлла хета Навальныйна. Оппозиционер бахарехь, комиссин сацам бух куьг яздайтина цуьнга. МогӀарчу гӀаролхоша дӀасалелош вацара со хьалха а, хуьлура юххе баьхна, касканаш техкина маса тоьпаш карахь йолу ницкъаш. ХӀинца гарехь, когех буржалш деттар ду суна, яздина шен постехь Навальныйс. 2021-чу шеран хьалхарчу баттахь Оьрсийчохь юучун мехаш бистина стохкалера оцу баттаца дуьстича, 7 процентана, боху дуьненаюкъарчу аудит-консалтинг «Финэкспертиза» хьукмато. ТӀаьхьарчу пхеа шеран рекорд ю оццул мехаш бестар, билгалдоккху эксперташа. Кхачан мехаш уггаре дукха бистинчух ю Дагестан, 11 процент герга, Саратов, 10 процент, Адыгей, 10 процент. Росстатан терахьех къасталуш ду и терахьаш. Оцу пачхьалкхан хьукмато бахарехь, дечкен баттахь Оьрсийчохь кхачан мехаш дистина шеран хьолаца дуьстича 7-8 процентана аьлла. Стохка аудит-консалтинг «Финэкспертизерчу» эксперташа гойтура Оьрсийчохь нахана рицкъ дейтта шарахь ца хиллачул лахара кхочуш хилар. Бохура, 2020-чу шеран хьалхарчу декъехь Оьрсийчоьнан бахархоша юькъерчу барамехь духкан ахча лахаделла 11 000, 8000 соьмана даханчу шеран оцу хенаца дуьстича.